A, hitia chu Pakai kitahna hinkho kahin man uva, nam choisangtu hithei ding le Pakai, nam sumolphotu hilou dingin lungset tah in tujan a kathusei diu hi nangin phatthei in boh a, ngailha jouse lungkot hin honpeh a, kabonchauva Lhagao Thenga nahin tong a, kabonchauva Lhagao polna neichan diuvin, hijeh a chu thangvah toh thum chungnung Pakai Jesu min katao nahi. Amen. Ale, isei ma bang uvin, kitahna, kitahna iti tengle, ipi ham, ichanga ium eilou a le, ipi ti sei ding ham. Mipi lah a ium a, jalhang lah hitahtah, ichanga iumna hitahtah, kitahtah a hinkho man ngai. Mi mulou peh le inopnop bol ding, mi muna a chu kitahtah um go ding, alem, alhem chu sot lou ahi o. Hijeh a chu hoilai mun hijongle, aphat seh a eimu jing u Pathen aume ti hi igeldoh u angai ahi. Hoilai mun a um jongle chun, Pathen in amu lou, itobang muthim noiya nathilbol jong chu Pathen in avet tengle khovah sanga vah jo amu chu na. Tunia hi kasei them thei ding dan chu ipi ti ham. Hiche insung banga, na insunga bang, na room a kot nakikha khum a, guhthim a nabol chu Pathen in ahin vet tengle abang jouse umlou na, achung jong umlou, abang jong umlou a, min namu thei a kicheh chet tobanga khu Pathen in eimu chu. Pathen in aphat seh a chate hi eivet lhih jing u chu. Na, tun bang, thil khat gasei leng. Kei tupa khat kanei in na. Tupa khat kati chu, katute ho khat, apa umlou, anun ji aneisan, apa thita. Ahi chu Assam langa um in kaga kipui chu, aveikol ding umlou jeh a chu na. Kaga pui in, Dimapur a khu airport a ka um hon chu, ama chu kum 2 hi chea chu na, alang jing tia hi lhai le jing hi chu. Airport a security pa hung chu nivei jen, na chapa khu phaten kivet in eihung ti chu, eihung pho chu na. Alang dan dan chu, achaina a chu ipi bol ham. Alhat lhat a chu kalhatsah chu. Ahivanga chu, hilai a katou a ama lhai le le vanga chu, kamit chu ama a pat a kalahdoh lou chu na. Ipi abol ham, ase thei ding abol tengle kaga kaidoh a. Tia chu kaumsah a, ache chena kachesah a, ahivanga kavet jing chu, kamit chun hilai chu avet jing chu na. Hitobanga chu Pathen in jong na, nangin namu lou vanga chu Pathen in aphat seh a kacha hi hoilai a ache ding o, hoilai joi neocha khat a, in neocha khat a alut in, thil neocha khat a gabol se ding o, tia hi Pathen in eivet jing u chu. Eimu soh kei u hi na. Hijeh a chu, tunia hi, kitahtah a hinkho man angai dan ho iga sei diu hi. Hiche very, very interesting ahi, tuni lha a ithusim sei diu hi. Khangdong ho dinga kitilkhouna thei tah, Doctor Sasa chungchang isei diu hi. Ajakhai um uva? Okay. Ale, ama hi Chin State a, ipi ham, Lailenpi ho hi chu, Mara nam mi ahi na. Ama hi, aman aseina a chu, apen nikho jong ahet lou chu na. Hiche jeh a chu aman asei chu, jingkah niseh le hin ka birthday hi jing e ti chu. Chule go hung juh seh le ka birthday kaman ji e ti chu. Ipi jeh ham tile, ka date of birth chu kahepon, kanu kadoh le boi, napen ni chu jingkah lang ahin, go aju e, eiti chu ahi jeng e ti chu na. Kapa kadoh le kapan, boi napen in kei khola kachedoh in kahepoi ati chu. Hijeh a chu ama dinga chu go ajuh seh le hiche chu kapen ni ahi ati chu na. Hitobanga chu mimol hi chu um. Ale akho chu lampi umlou, lampi lhunglou, gari jong khatvei jong chelut khalou chu. Avaichat dan dan u chu, keng vanong hi spare khat jong kanei lou ti chu, half pant khat kanei e ti chu na, chi seh seh ta chun khosa kahi e ti chu. Apa hi, penthahna dihtah hi nei ahi, gamla ahi na, ni 40 hi an ngol a gatao chu. Atao a hi nasatah a apa hin Pathen in ahin umpi a lhagao bolna hung chang a na. Hitia chu achena a hi miho ataopi jong le adamlou ho chu ataopi le dam chet chet jong um chu. Cha nei theilou ho chu taopi le cha nei um ahita chu na. Ajeh chu Pathen a akipeh jeh a chu. Hijeh a chu ama hin aseina a chun, kapa ahin, kapi ahin, ka inkote tao mi ahi ati chu. An ngol a gamla a hi taona manga kache che jing jiu ahi ati chu. Na neocha hi lai a chu. Ale hichea hin, ama hin, kaneo, school jong hi kakho uva hin school khat aum e ati. Akho chu na, agamlat dan dan chu, chi ho, malcha ho bang aum dan chu, chi ho bang akichoh nom uva le hapta khat lam ajot u ngai chu. Chi seh seh cho ding a um chu na. Hapta khat ache lang, ahung kile lang, ni get, hapta khat kiti le, ni get hi asuhlut ji chu. Lampi, gari lhung lou na. Hiche banga chu hi ana khanglen hi chu. A school, a in um, akho uva school khat um, school chu sun teng le keiho school kakai jiu, jan le bong ho, loi ho gih ji ahi ati chu na. Jingkah le school kakai diu phat le loi e ho chu kahe theng uva chulai chu school kakai jiu ati chu. Ale, kapi toh hin kagih ji ati chu jan le phalbi lai chu adap adap kakho chu adap adap ati chu. Ikisil ding jong le vadung lang peh a kache suh ngai. Vadung a chu tui kithal ding, tui chu nisa a kipho ding, chi jou teng le kisil adap adap ati chu. Kisil jong kakisil kha ji poi ati chu na. Ale hichea hi, aman seina chun, sun ni lhum lhum a kichem ji nilhah le phalbi lai chu iti thah ji chu na inet le. Kati thah ji jan le kapin eikhut ji atin asao a sao vom kekui a chu ikhut keh lem lum ji. Chi jou teng le atui bu namse thethu chu akhut a sit ji a katung tun hi aloi ji ahi ati chu. Ale tia chu kanamsit thethu jing. Katoka hi half pant khat seh seh nei kati chu na. Hiche chu ake teng ahile pat jat jat na akhui ji ati chu. Abang le abeh ji, kasong kho, katoka chu pon jat jat, color jat jat adim tai ati chu. Ahivang spare kanei poi ati chu. Na, hiche chun, aman asei chu, hiche laitah a chun kapa hin, kachapa hi doctor hung hi ding ahi, ati ji e ati chu na. Ale kei chu kajachat, kanu toh hin seitah hin jachat um e, eiho, gari bon kimu khalou, khopi sunga bon kiche theilou, iti doctor kahi ding ham katin, seitah hin kati ji e ati chu na, apa koma hin. Ga ngaito tau. Tunia idinmun u hi, hiche lom lom chu hilou chu na, van spare ijat nanei uvam? Tampi tah tah inei u hilou na. Ama vang chun half pant khat seh seh phalbi lai jong, school kaina jong aman. Jan le abang le jun kache ji ati chu. Jun kache ji chu kisop leng la spare kanei lou jeh a chu kachen got ji, school a kache le katui bu nam toh hile. Nanamse eiti jiuvin koiman eitopi nom ji poi ati chu. Hichan gei a chu nagenthei u chu na. Ahivanga, ipi a kasei chu, taona mang mi ahiuve o. Api jong ahi a, apa jong an ngol a, aboinau um le, a inkouva an ngol a, Pathen abot jiu ahi. Ale hichea hin. Class 9 ahin sim ding ahi, Rangoon a na. Che ta chu. Achena dinga hi sum jong neilou. Akho mipi teu chun ahin kithopi uva, abangin acha peh u na. Abangin vatot anei neo chu ahin peh uva, hicho chu akipoh a Rangoon a lekha sim a che ta chu na. Hicho chu ajoh a lekha sim. Ale class 10 ahin chai a hi, ipi ti tam tile, Burma hung boi ta chu la na. Burma hung boi phat na college kai thei hilou phat na, akho sunga hi kinungle kit ta chu. Akho lung uva kide a, chea chu a school uva chu oja ga pang ta chu na. Oja apan lai tah a hi, ipi ti tam tile khatvei hi, a student ho khat hi dammo a hung thi ta chu. Ahung thi phat na hi, kakho lang uva gam a, akho lang uva gam a, gamla kaput u, a in uva, kaga thah u chu, anu aka chu, kalungthim a hin kasumil poi ti chu na. Anun cha khat leilei anei ahi ti chu. Kichi, hibanga kakineppi a, koi hi cha, kacha dang la kanei tapon i kati ding ham tin ken jong. Henu, olmo ahin tunia, ahung thah ho jouse hi nachate kahiuve tin, kana lhamon e ati chu na. Ale hiche jou a chun, ipi ti tam tile. Ucha ni hi, a school lama va mama chu ucha ni hi, ekho na, ekho a, cholera, ipi ham khosih ho, ipi ipi ham anei uva, jan khat kah a hi ucha ni hi thi ta chu. Thi a chong chu akho uva kathah kit u na, mi akho dang ho ahin. Akathah uva chu pastor ho, evangelist ho chun, Pathen in ateppi nikho lhung ahitai ati uve ti chu. Ei vangin kei chu kalungthim a kanom poi ti chu na. Medical facilities lou le ai, ahilou le, ipi ham, clinic neocha khat beh ana um hen lang, doctor khat beh kakhosung uva um le, hiche ucha teni chu athi ding katahsan poi ti chu. Mo a, anu le apa te ho lhamonna dinga Pathen in ateppi phat u lhung ahitai ati vang u chun kei hi kalungthim a hin kanom poi ti chu. Hichea chun doctor kapan ana sei sei, doctor hi ding chu kathanom tai ti chu na, kalungthim a hin kahung kigel tai ti chu. Ahile hiche jou a hin khatvei hin numei khat, nupi khat, anu, kanu loi ho ahi tin na. Nao ahin vop. Anao nei phat lhing ta tia chu nao sunnat chu ni li lang athoh chu. Atai in ahi ajan khovah vah a nat athoh lel. Gam khangtou lang hile chun normal a anei theilou phat a chu operation abol diu, anao chu alahdoh le anu jong chu dam ding ahi na. Ahivang mo chu gari lampi la hilou, hapta hapta ajot ding ahi nalai. Hiche phat a chu hiche nao veinu ipi ti ti ham, naosen nei ding nu chu, nupi nu chu ahung thi kit tai ti chu. Hiche phat in kapona val behseh in kalungthim ana tai ti chu. Doctor hi ding chu katupna bana chun kahung, kakigel lha tai. Tua vang kakho uva hi. Doctor khat beh umlou a le kamite hi kathi jing diu ahitai kati e ti chu na. Hiche phat in khosung mite chu kakou khom kit in ahipoi. Kei hi lekha kasim a doctor kasimdoh teitei angai e katin ahile amahon chun abong ho, auicha, akelcha ho na, agancha ho chu ahin, eihin pe kit tauve ti chu. Hiche ho chu kahin pu kit in, acha hi na, aman aseina chu. Tu masang laiya, ipi ti sei ding ham, tu masang jep, bucket hilanga kikhai a, hilanga kikhai a, agen um na. Hiti ho tabang khun alang alang hin acha nga nga som som tabang hi kahin kipoh tai ti sum neilou na. Mihon acha ho eihin pe ho chu kahin kipoh in Mizoram kahin jon tai ati chu na, Shillong a che go chu. Ahile hitia chu kahung ahile Mizo pao la kihelou, pao khatcha la kihelou. Hiche phat chun border a chun police ho hi akihou khom uvin, chea chun ipi asei u jong kahelou. Hichea chun mun khat a eipuilut uvin ahile, kot eikha khum uva le jail a eikoi u hi kahebep jeh uve ati chu na. Ahile hichea chun akihou jiuvin ipi ti ham khat chun, ana chun eihin lhadoh kit tauve ti chu, ahivang ka acha ho vang khatcha kamu tapoi ti chu na. Hichea chun Mizoram chu Aizawl chu kahin jon tai ti chu. Kahin jon a hin mi ho hin eidong uvin pao kahetlou jeh chun kasop mi khat hi pao he khat hi na, aumin ka Mara chanpi, ka nam chan khompi ho khat ahung e ati chu. Ama chun hoiya nalhun ding ham tile kahepoi kati. Hoilai najot ding ham tile Shillong ti. Gari counter nahet nam tile kahepoi ati kit ta chu na. Hiche phat na jan a hi aman mun khat a agepi a, jing a hi na, nilhah lang a hi, jingkah a hi, ipi ti sei dia, nilhah lang a hi, a counter a chu aga thah hita chu. Counter a aga thah ahile, gari anga nga jing hung talou, jan khovah anga hung talou. Ajing a hi hiche ana gina teu chu a bike u hi mang ahi chu. Na, a bike u hi mang in tin min ana kitoldoh, chea chu amahon jong mun tin ahol u. Chea chu aman gari anga na lang chu ahung vet uva le, hichepa chun dok sasa chu amu ta chu. E, nang tuchan a ibola nache lou te. Hilai a gari hung ding ahi tin kanga, kanga in koimacha hung tapoi ti chu. Ahile hichea chu ipi ti ham tia aloipa chun counter lah a agadoh ahile. Counter a pat a chu mic a asap uva, gari che ding ahitai, hilang in hung vo, ti ahile aman pao ahetlou jeh a lai a chu ana tou, ana tou jeng ta chu. Na, hiche phat na chu, aloipa hin, ticket akapeh a, gari chunga chu ahetlut a Shillong che ta chu na. Hichea chu aman seina a chu college na, 11, 12 kasimna ding hi, college, school kahol in, khatcha 32 kahol e ti chu. College koimachan ei accept poi ti chu. Ponsil, ni chen ponsil ong kanei lou, kol pon chen ho khu na, ni kakipoh ti chu. Hichea chu kache ahi ti chu. Ponchen kachen nalai koima chan admission eipe nom poi ti chu. Nang hile chun, na give up di chu na. Ki give up di ta chu o. Ahivanga ama chu pang kun kun jing ipi jeh inem tile ahung kondohna, anam mite chu angailut hi chu o. Ka khosung u kahung kondohna, ka mite hi, kei doctor kahi lou a le, kichai di eitai ti jeh a chu pan ala hi chu. Hichea chu, ale achai chaina hi college khat hin in accept tai ti chu. Jinga pat a toh kanan kichen ding, kamis a kang hi ding, toh kavom hi ding ahi ati chu. Ale hichea chu aman jong toka khat hi bazar a gakichoh chu. Avom ati jeh a chu na. Avom a gakichoh ahile, aman aseina chu numei toka ahi nahi ati chu na, aman helou. Ale song khat long hi kakichoh jou lou jeh in chun kaloi ho a khat kakhel, aga tight chet chet jing ati chu. Ale hitia chu college na school kahin jot a le mi jousen einuisat u ti chu. Lampi pam a kuva ju ho nasan in einuisat uve ti chu. Ale college sung kagalut a le eiseipeh uvin numei von ana hi chu kahedoh bep seuve ti chu na. Ale hichea hin principal pa hi alunghang tai ti chu na. Nang sappao la chang khat la nahepon. Na certificate jouse la kolpao a kijih ahin, ipi ahi la kahepon. Tun ni e, hiche masang chu na, ni chen nan kichen kit nalai in, toka nan chen a sappao hi nan jil lou ahile, tukum sunga hi kanodoh ding ahi ati tai ti chu na. Aman asei chu kajachat ji dan ati chu, atamtah hi ka in a mi lah a kaum lou teng le atamjo hi kaka ji ahi ati chu na. Ahivang Pathen koma katao jing e ati chu. An ngol in katao ji e ati chu. Kaboina aum phot phot a le an kangol a katao ji e ati chu na. Ale hichea chu ipi ti tam ha bol a hung kibol le na. Pathen lungsetna jal a chu sappao chang khat hung helou pa chu ipi ti tam. Kum ni kichai a 12 ahin sim a hi na. Athem pen a class topper hung hita chu o. Pathen thangvah in um hen lang. Na, hichea chu Mister Contest, Miss Contest ho um jiu khu la na, Mister Contest ahin bol le first ahin lah hita chu. Chea chu nungah ho chu kichu jing dan u ahin aman sei da chu. Dongma hung kanei man e ati chu na, nungah hon eihel uve ati chu. Ahivang ka sappao thip be lou jeh chun, anumeinu chu la mi Shillong ho chu le, sappao thip a them u na. Aman sappao nal jet jet a eihoupi le ken donbut vah vah ji thei lou, hichea chu communication gap aumin kakikhen hon e ati chu. Na, ale hichea chun 12 ahin chai a hi scholarship ahin mu ta chu na. Chea chu Armenia hi medicine na, doctor, medical sim a che ta chu. Ale hichea hin aman ahin sei, Armenia kalhun a vang chu document chu hoitah a fill up kicheh chet chet angai tai ti chu. Ale hichea chun date of birth hung kingaicha ta. Aban teng le place of birth, time of birth ti ho chu na. Apen nikho, amun, hoilai hospital a peng ham, hoilai mun a peng ham, itih phat a peng ham ti ho chu abon a fill up ahung ngai tai ti chu. Ale kakingaito le kihe talou na. Kanun asei chu ipi ham tile, tapsa a napeng in, napen ni chu jingkah lang ahin, gu ajo e, ti seh seh chu kahet ahi ti chu. Ale ka in fill up tai ti chu. Jou la kisei nom lou, tapsa a kapeng e ti, kitchen a kapeng e kati. Na, nom lou ati chu. Hithei ponte chi hi eiti ve ati chu. Ahivang iti ti ham in Pathen lungsetna dal chu na, ahin sim tai. Ale khatvei hi, a turning point. Ngai ti chu hoitah in, koima cha hi mut oi lou. Ale hichea hi, ipi ti tam ti ahile, khatvei hi, ama hin, hiche laiya chu mi gam chom chom mi kikaikhom ahin na. Chapel, hiti banga hi worship anei jiu chu. Worship na hi hoitah a part alah ji. Prayer ho jong hi lead abol ji chu na, Doctor Sasa hin. Ale khatvei hi, ipi ti tam ti ahile, scholarship a, ipi ham, a president pau ti ha, scholarship chung lamkai pau na, chu ahung jin e ati chu. Hichea chun kakikhom uvin, kikhop jouvin, hiche pa chu akinungle lang hin na, akinungle lang a hin airport a hin, British Parliament a Deputy Speaker nu, nahet uvem? Ipi kasei a tua chu? Ipi a ka ngah am? Okay. Hichea chu, ngai tau. Lenna sunga chu na, lenna sunga chu hiche scholarship a president pau toh chun British Parliament a Deputy Speaker nu chu hung toukhom kha khel khel hon hi chu. Ahung toukhom hon na a hi chu pung gal 8 sung flight ahi ti chu, asot dan chu na. Hiche lai sunga ipi le ipi kisuto ham chi, scholarship president pa chun Deputy Speaker nu koma chu Doctor Sasa chanchin chu aboncha keiya lamlhung keiya chu asei ta chu. Na hethem uva? Pathen thilgon ahi kati nom chu. Pathen in thil agon teng ahile mihem in kipel thei lou chu. Pathen in mi phatthei boh tange tile mihem koimachan anan jou lou na. Hichea chu airport a, I mean, flight sunga hung tounauva hi, Doctor Sasa hi Burma a kona thinglhang pa, bathroom a jong kisil khalou na. Akisil dinga le sao tahtah vadunga gache a kisil ji pa chu. A date of birth jong helou pa chu. Achanchin school akai a, acha an kipoh a, school kai a ahung dan ho chu asei ahile, hiche Deputy Speaker nu chu alunglut dan dan chu Sasa chu amu nom hita chu. Chuphat na chu, khulanga lhun a chu, a parliament uva chu Sasa chanchin chu report abol kit ta chu. Burma mi na, Chin State a um, Lailenpi a um, doctor khat sim Armenia, doctor sim khat Armenia a um in, ama chu hitabang tabang hiti ho chu asei uva le, oh, British Parliament ho chu lunglut soh kei u ta chu. Hichea chu, hiche nu hin Armenia College chu, na Medical College a chu British Parliament letterhead a chu lekha ahin thot na, Doctor Sasa hi kakimupi nom e ati chu, kahung ding ahi ati ta chu na. Hiche phat na chu Doctor Sasa hi seipeh uva, amanu chu hung ding ahi ati. Ale ama hi lungdong ta chu, ipi hung bol got ei don, sappao bon kithem lou a ipi hi hung na kichibai ante minute 5 kalval kimu ding ham ati chu na. Ale hichea chu, hichenu chu hung vingveng a Doctor Sasa chu ahung mupi ta chu na. Ahung kimupi a hi, tu hapta sung hi ka um ding ahin, ka che chena nei kilhonpi ding ahi ati ta chu na. Ama chun minute 5 seh seh kimupi ding ati chu na. Ahivang hichenu chun, tu hapta sung Armenia hi ka um den ding ahin, ka che chena nei kilhonpi ding ati ta chu. Armenian government in, ipi ham, helicopter khat apeh ta chu na. Chea chu, hichenu che chena chu Doctor Sasa hung jui ta chu na. Thinglhang kho chunga gari lhun lou, aman aseina vang vang a chu, ka khosung uva gari akhatvei na ahung a chun, ka kho miteuvin ipi ahi ahepouve ati chu. Abangin vacha ahisah uve, abangin gancha ahisah uve ati chu. Mol mong mong uve ati. Kanu hi sum ijat pe jongle chun, ijat ahi ahepoi ati chu. Ajeh chu, ABC 1, 2, 3 ahet lou ahi ati chu. Kapa chun na ana in ABC vang ahe, chujeh a chu amin chu AB a asah u ahi ati chu. Na, hichan geiya chu mol hi chu o, ga ngaito tau na, amol dan dan chu. Tunia eiho khosunga vang chu koimacha ABC helou i um lou piu na, 1, 2, 3 helou i um uva. Helou malala sum jong chu. Hitin, cheng 10, 20, 50, 100, 5000 kikoi le. Koi ham hilanga hi pan dinga, koi hilang ngen sin koi jot diu chu na, number i het dan dan u chu. Ana hichea hi, aman jong, ahung kile hon a chu ipi sei tam, hichenu hin, Doctor Sasa, nang hi ka chapa ka ki adopt ding ahi, anti tai ti chu na. Na nop am eiti e ti chu. Kei jong kidang kasa behseh in, i ati le kei thinglhang pa chu British Parliament a Deputy Director nu chun acha a ei kipom nom ahi ti, o ti ka lungdong tai ti chu na. Hiche phat chun ken jong hi nge kati e ti chu na. Chuphat in achuti ahile England a nahung ding ahi ati tai ti chu na. Chuphat in ama chu ache tan, lekha in thot uvin, ticket ho in thot uvin. Che ding chun ka kigo tai ti chu. Ale ka ga che ahile, ipi ti tam tile, vannoi leiset a airport len penpen London Airport chu ka ga lhung tai ti chu. Ale tan dan chu, kei khopi jong mu kha lou pa, mi mol pa chu, tai ka va le le ale, thupi behseh in tai ka vetna lang lang, ka kiheina lang lang a chun, tai chu ka lung mo den a tai ti chu na. Chuphat in, security ho chun ei ging mo tauve ti chu na. Ei ging mo uvin ei man tauve ti chu. Chuphat in ken jong British Parliament a pat a lekha hung chu kavetsah in le, nasem thu hinte eiti ve ti chu na. Ahivang apam langa chu ipi ti a, Parliament a lamkai ho sese chun Doctor Sasa chu in mai a na ngau chu. Kidan dan chu na. Kon hiche chu kagelna a jong apang poi ti chu. Kei hi khatvei le doctor hung hinge ti jong kaneo lai a kapan ana sei chu kajahcha nalai ahi ti chu. Ahivanga Pathen kakinna, tupna kicheh tah, doi kicheh tah kanei a, Pathen kabot jeh a chu Pathen in lampi ahin hon jeng ahi ti chu. Parliament lamkai ho chu, British a Parliament lamkai ho chu in mai langa eingah uva ana kigol u. Kei chu la police hon interrogation eibol u ti chu na. Chuphat a amahon jong iti ti ham a ahin khol lele uva le, adih eitai ti phat chu in lhadoh uve ti chu na. In lhadoh phat uvin hiche kanu na, anu chun, anu thah chun ti taute. Pahcha toh apeh uva ana lamto chu na. Hiche a chu pahcha chu akichoi a, pahcha jong chu choi ding dan jong themlou, ki nervous kit nalai. Ka ahcha khai bang bang in tin, kavai tot tot in le, ina ti ham eiti ve ti chu na. Kidang asa ve ti chu. Ahi chuphat chun, ale, anoi langa hin kakum suh uvin na, railway, underground train ikhat a chun kakum suh kit tauve ti chu. Kakum suh uva le kei thinglhang pa dinga chun nasa behseh in kangaito na chun, ijou le ling hung kihot le lang lei hi hung chim le ti chun kalunggim in tin kakihei lele kit tai ti chu na. Kakihei lele kit le kakimansah kit tauve ti, kagamang kit tai ti chu. Na, agamang kit ta chea chu police hon ahung holdoh kit uva anu koma chu na, apui kit u ta chu. Hichea chu anu chun tot le tah toh koma, "Boi, hiti chun um tahin, heart attack a kathi lo teitei ding ahi," ati ahi ti chu na. Ahi chea chun, ama chu doctor England a chu asimsah u ta chu na. Kidang nasah uva. Kidang mong mong chu na. Ale hichea chu British Parliament a hin thu eiseisah tauve ti chu. Pungkal khat sappao a thu kasei chu, ka ul kai leuva kasei ati chu. Kasei chai chun amaho chu akiveto lah lah jeh uva, kathusei chu kasappao chu ahetlou dan u ahi ati. Ahi chea chun neh ding ahin hom uvin ahile mi sapte khun na, a main dish, atahtah pa hung masanga chu, an neh tuina dinga khu, ipi ti sei dia, starter ati ahin hop jiu chu. Ale aman chu chu helou a, starter ho chu neh tah tah deh le, main dish chu ne thei kit talou na. Hitia chu man. Ale kum 7 sun doctor ahin sim ta chu na. Ale kum 7 ahin sim jou a ipi ti tam tia le Burma a hi kel hung lha ta chu. Kel nasatah hung lhung ta chu. Mao ga, mao pah, mao tam iti jiu lou ham na. Mao ga um ji dan chu na. Mao khu ga in jucha hon aneh jiu le chea chu gan jucha hung hat na. Neh le chah hon a lou a muchi chivo kitu ho jouse chu aneh chai ji kel neh ding nei talou. Lailenpi a ama khu a mi hong chu genthei ta. Hiche phat na hi ama hi in langa che got ta chu na. In langa che got na hi, athusim hi Prince Charles nahet uva. England lengpa nahet u chu na. Prince Charles in akou ta chu. Prince Charles in akou a, ache masang hapta kit a khu akimupi ding le hapta khat sung sese chu, lengpa chu, lengte insunga che ding chu protocol atam atam chu na, bol ding, bol lou ding, chibai buh ding jan jong, kun ding dan jong na. Amahon akhut in san masanga en kimoh san thei lou. Hiti ho jouse chu hapta khat kijil masa chu na. Hichea chu che a Prince Charles England lengpa toh gakimuto ta chu. Gakimuto ta chu na. Hiche phat na hi lengpan adoh ta chu. Midang tampi tah lekha sima hunga, hiche masanga chun, World War lai a na, kidoupi nina lai a chu, amaho Chin State a chu, Prince Charles a uncle ho ana um kha dan hi chu na. Hiche chu Chin mite hin nasatah a amaho khu ho chun ana kithopi dan u hile kilom e. Hiche jeh a chu Prince Charles chun angaisang, angainat na. Hiche chanchin ho chu ahi, asei ati chu. Ale hiche phat in, Lengpa hin asei ta chu. Midang England gam a hung le koimacha kinungle ti nom lou in, nang um den in kati le nadai, ipi nati ham. Kigel pha mong mong in, ati ta chu na. Ale ama hin sei ta chu, ahipoi lengpa. Ka um nom mama jing ahivang, ka gam mipite tua hi neh ding neilou a genthei tauve. Mao aga in, jucha hat in, kel alhai ti ho chu kasei a le kidang asah chu o na. Mao pah, mao tam, mao ga kiti ho chu ajah kha lou, angainom dan dan chu tina. Ale hiche a chun lekha sima ka khomi teuvin gancha ho ahin to uva. Hiche ho kahin kiputna, khopi sung kahin jotna, Mizoram kahin jotna, Shillong kahin jot dan ho chu kasei soh kei le lengpa chun na, angainom dan dan. Hiche nia pat chun eikhoto dehset e ti chu na. Aman asei chu, hiche kathusim kasei chu, lengpan toh kakiguijopna hung hoi cheh inte ti kagelna a jong ana pang poi ti chu na. Ahivang lengpan kachanchin chu, amu, ajah phat a chu kidang sah val in, a insung mi bangin eigel tai ti chu. Pathen thangvah in um hen lang. Nang le kei ama dinmun kihi le, i hahsatna, i insung hahsatna chu kisel maithei chu, kijachatpi di chu na. Ahivangin aman asei jeh a chu mi khotona sei achang ahi chu o. Ei chu abang kom le i hung kondohna i background chu kijachatpi ji chu na. I nu i pa mi mol bit beh dong chu nang lekha nahung thip phat na chu nanu napa najachatpi na. Na inchen dan najachat ti hung um ji chu. Ahivang ama chu chuti lou chu na. Chuphat in lengpan jong achuti ahile che in atin na. Lou hi KG 200 val man ding, KG 200 a gih lou hi athot hita chu lengpa hin na. KG ijat apoh thei ham aman? 25 na. KG 25 bou apoh thei di chu o. Doctor Sasa hin na. Ahivanga lengpa chun KG 200 a gih lou athot chu o. Chuphat a chu airport a apoh u le police hon amat kit u ta chu na. Nangin ibola hijat jat hin napoh ham ati uva na, aphal lou ta chu. Ahivang aman, ahipoi lengpan eipeh ahi tia, alim ho chu lengpa toh lim akilahna ho chu na, Prince Charles toh akilahna ho chu avetsah u le chea chu ahin soldoh u ta chu. Ale chea chu alou ho jouse chu ahin poh a in langa hung ta chu. Akho gari umlou kati chu na, gari hung lhung lou chu. Lampi jong umlou. Ahi chea chu ahung nga hile mi ana damlou atam a, ana tam tau chu. Chuphat a aman jong ana damlou ho chu amaho kho seh seh lou, akho kimvel uva kho jouse a chu kivetsah dinga mi hung hung jeng ta chu. Lou apeh peh jeng. Khatvei jong chu mi 500 nikhat in kave ti chu. Mi 500 nikhat a kavet chu kana kangoi deh jengin kanat lo deh chet tai, kathi deh chet e ti chu. Hiche phat in kalunggim behseh in an ngol in taona kamang tai ti chu na, Pathen kadong tai. Pakai, ahi tia ahile kajo lou ding ahi, lungset tah in chihna lungthim neipe in, i kalo a pha ham ati chu na. Ahile Pathen in hetsahna anpe chu ipi ham. Hitia nangin navet sangin akho akho a volunteer mi ni ni kou in lang amaho chu training pe in ati ta chu na. Hiche phat a chu akho jouse a chu mi ni ni hi akou khom a training ape. Hiche a chu a report chu England a athot kit ta chu. England a athot na hile na Parliament a lengpa hin koi koi ham kipah behseh uva sum tampi tah ahin thot u ta chu. Ijat ahi te. Pound lakh ijat ham khat ahin thot u chu. Pound 1 khu ijat ham ei in India sum a. Dollar sanga len jo chu na. Dollar sanga pound hi tam jo nalai chu. 120 ham na ga hisap leu chun. Lakh 2 chu crore ijat ahi dem na. Tam a tam ta chu. Hiche chu ahin thot u chu. Doctor Sasa hi aloupi dan chu na. Asum ahin thot ho chu ama nang le kei hile chun neh guh ibol ding, inchen nopna inei ding, in ho kisah ding, building ho kisah ding chu. Ahivang aman na, akho kimvel a mi ho jouse chu training apehna bana chu neh le chah supply lha 6 sung vingveng hiche sum chu aneh u ahi ti chu. Mipi chun na, Chin State a mipi chun aneh u chu, Pathen thangvah in um hen lang. Hiche chu hi kasei nom chu dihtahna in nam achoisang a ti chu na. Kitahna in nam achoisang chu. Doctor Sasang chu akitah dan dan chu. Cheng khat a kitah jeh a chu. A crore, a crore a jong kitah ahi chu na. Hijeh a chu lengpa hin aman NGO khat anei chu, Health and Hope Foundation ati ana. Hichea chu Prince Charles in kei president in neipansah in atin akithum nalai e ati chu. Na, kidan dan chu. Lengpan na, hiche thinglhang mipa koma chun na organization a the NGO a chun kei president in neipansah in ati nalai e ati chu. Ahile hichea chu mi khat hin asei chu, a interview na chu na, Doctor Sasa hi ken jong atahtah a kahet ahi, mi kineosah ahi ati chu. A training bol lai in sun le hin, hall lentah khat in mi 400 500 chu training apeh ahi ati chu. Microphone na, sound system, sound box ajah jeh, ni lhum lhum a thu ahil ji, jan le hin devotion anei kit ji, ama speaker a pang kit ji. Ni lhum lhum a, mi ahil jan jongle mi ahil kit nalai chu. Hichan geiya chu pang chu. Ahile, hichea chu lengpa hin ipi nadei um am ti chu na. Ipi kabolpeh ding ham ati nalai chu, lengpan. Ahile aman ipi thum inte nati uva. In nisah apeh in, hospital nisah apeh in atia. Akho chu gari lhung lou chu na. Ahivang lampi nisempeh uvin ati lou chu. Airport na. Airport kangaicha e ati chu. Nang le kei hile hen na. Lengpan ipi nadei am tia chu lengpa in jong kanei hin ka in sahna ding, ka hospital sah ding, mi adamlou kajenna ding kangaicha e ti diu chu. Ahivangin aman anam pumpi ding chu agel chu. Kho khat seh seh ding agel lou chu na. Anam pumpi ding chu agel a, hijeh a chu aman England a aum lai a, ahung kile masanga asei chu, ka lekha simna dinga ka khomi hovin sum le pai ahin thokhom uva, kei eichop u hin tua hi ken kalepeh phat eitai, ti ati chu Pathen thangvah in amen a. Naote ho, tunia hichan nalhun na dinga nanu napan sum ijat nasen tam na. Khatvei beh jong ken tua hi kanu le kapa, ka insung mi, ka houbung mi kalesah phat eitai tia nageldoh kha uvam? Kigeldoh lou chu na. Hichea chu khatvei jong hi Queen Elizabeth first cousin ati chu. A family uva chu Lailenpi a na, anatohna chu hung kithopiu chu. Hichea chu hitobanga abol thei a aminthan vanga chu chipeh in a cheng nalai chu. O, building a cheng nailou chu, cheh in a cheng lou chu. Ahile hichea hi Queen Elizabeth first cousin chu anupa uva, a family uva hung, a inu chipeh in a chu agisah chu. Agisah ahile jana hi jucha te hung lang tau chu. Jucha hung toi mut mut ta na. Jucha hung toi tengle ginse khun ana. Chuphat na chu amaho hin mi eisa, "Hei, shui, shui. Ka imu ve, ipi ham," ati tau chu na. Ahile, chua hin aman asung langa chu ijou le jucha hi kiti le kicha diu ahi atin tin. Chuphat na chu kathoudoh in taona kamang e ati chu. Pakai, lungset tah in, kamaljin ho hi mi thupi ahi. Jucha ho suhboisah hih beh in, tia Pathen koma tao chu na. Kidang tah in katao a le jucha chu athip chet jeng tauve ati chu. Pathen thangvah in amen lang. Naote ho, taona hin thil abol thei dan na. Hichea chu jingkah a jucha hi kati chu atijat thei dan dan u ati chu na. Hichea hin khatvei jong hi, chapang ho hin mi khat ahin pui uve ati chu. Mi khat ahung nge pao kahe hih ve tin mi khat ahin pui uve na. Kadoh ahile sapte khat ahung e ati chu. Amapa chu airport semna dinga amun ve a hung ahi ati chu. Kidan dan dan chu na. Ihung holdoh peh ati chu. Chua chun amun chu kave uvin ahile, hilai a hi airport isah ding uva le, mol khat, mol ni, mol thum, mol na tang thum hi ivoh lhah u angai e, ati tauve ati chu. Bible in ipi asei em, natahsan na an kamute pha hen lang hileng, hiche mol hi twikhanglen a kichonlut in ti jongle chun kichonlut thei ding ahi ati chu na. Doctor Sasa in tahsanna a Pathen ana butna, anu apan Pathen ana butna ga chu tua hi amu ta chu na. Hichea chun ahung kon uvin sum tamtah World Bank in sum ahin thoi in, chua chun mol thum chu asumang tauve ati chu. Lailenpi a chun na. Amaho area chun mol thum tah hi asuchip uvin airport asem uve ati chu. Pathen thangvah in um hen lang. Aloupi dan chu na, gari lhun louna muna chu airport kitung ahi ta chu, gari lhaina ding jong lamlen nom tah asem u ta chu na. Hichea chu, 2022 ha, 21 lah tam a chu athenso ta chu na. Hichea chu, ana adamlou aum ahile, gangchel chel a kipohna thei dinga chu, air ambulance na, lenna mi 14 vel dol ding khat hi. Amasapen dinga che masapen chu. Kidan dan chu na. Ale, hitabang chu tuni hin eiho lah a jong kisem inte kiti le na tahsan diu ve. Tahsan hahsa chu na. Ama chu Pathen agin chu, Bible asim jing chu, houin kai jing chu, taona aman jing chu. Youth lah a jong kikhopna a alamkai hi chu, ahivang a lekha sim suboi lou chu na. Tunia ipi ham eiho kilepna chu, lekha kasim ding jing exam kanei, ahilou le thaini, ka lekha sim ding tam e, kikhom lou, ahivang a lekha la kisim ding lou na. Tu jingkah isei tau chu la, ilhu u achimsetna thei dinga neh le chah jong i kicontrol u angai e ti chu. Tunia sun a jan a imu a mobile phone tham tham a, neh le chah hilai lah a jong koi thei thei koi a, akhoh le don thei jong don don jing a. Lolhin ding itiu vang chu hahsa hi, ilolhin lou diu ahi. Lolhin tah tah ding tiu a le ikihambol u ngai. Pathen jong ibut ding u, eiho jong ikisuhtheng ding u. Bible jong isim ding u, houin jong ikai ding u. Nu le pa thu jong ingai ding u, lekha jong hahsa ma isim ding u le. Nam choisang ihi thei u chu na. Ale, hichea hi ipi ti tam. Very interesting part. Na. Chea hi Buckingham Palace nahet uva? Ha? Ijah khah u chu na. Lengte chenna khu. British lengte chenna khu na. Prince Charles te, William te, ipi ta, Harry na, Prince Harry. Amaho chenna in khu. Nisih le mi tourist chu ave dinga kitol, kitol jing u chu. Ahivanga asung lut thei lou chu na. Ahivangin Doctor Sasa chu, kache a le, kanop tah a kalut, kanop le kapotdoh ti chu. Hiche chun sapte hin hiti hin eive jiuvin, nang koi hijeh a hiche pa hi thinglhang pa neocha khat pa hi, anop le lut a, anop le pot ham tin kidang asa uve ti chu na. Ale hichea hi khatvei hi Prince Harry jinei chu nahet uva. Ajinu min ipi ham? Oh, i follow kha lou ham. Prince Harry jinei a chu Meghan hilou na, ajinu chu. Akichen hon a chu invitation card amu chu, na ngai tau. Hichea chu vannoi leiset a celebrity kiti mi manthang o Priyanka Chopra hung che chu la na. Aban teng le Beckham kiti ho, ai, vannoi leiset a mi minthang jouse chu mi 2000 a invite u chu. Hiche lah a chu aman jong invitation amu chu na. A invitation card chu akichoi a, gate a galut ta chu na. Gate a galut a guard ho jah a hitia hi avetsah ta chu. Ale guard ho chun avet a, "Hey, nangpa nahung na adih poi," ti tau chu na. "Nahung na adih poi," tile, "Iti dan a vetang hiche card kamu hi me," tile, "Ahipoi, hiche lai hi mi maimai lutna ahin, nang card hi ipi ham tiu a? Not only VIP, nang card hi VVIP ahi," ati uve ti chu. Pathen thangvah in um hen lang. Ka thanom chu na. VVIP ahi ati chu aning a hi na, red a border i khat um chu. Nang card hi VIP ahipon, Priyanka Chopra ho touna langa natou ding ahipon, Beckham ho touna langa natou ding ahipoi. Nang touna hi insung langa nache ding, lengpa insung mi toh hung kijotdoh ding nahi, ati uve ti chu. Pathen thangvah in um hen lang. Loupi ahi na, naote ho. Hiche chu Pathen alunglhai teng le ahi mo ding khat cha umlou na. Hiche phat chun a insung langa kache chu lengpa insung mi toh kijot khom ding lah a chu mi 2000 lah a mi 20 seh seh kilhengdoh ahin kei jong kajao phai ati chu. Thinglhang pa, ahi lai a jong ipi ham neh le chah tui jong ne khalou. Bathroom a ka school kai lai a bathroom a jong kisil khalou kahi ti chu. Vadung bathroom jong kanei pouve ti chu. Na, hitabang Tabanga mimolpa chu. Vannoi leiset a mi thupi mi 20 kilhenna lah a chun lengpa ho toh kakilhon lut tai ti chu. Hichea chun kakoma minister, prime minister pa ho hitah tah tou u chu. Kidang ahi sa u. Kakoma dingpa chun, cameraman chu la nasa jing, kinervous jing ati chu. Kakoma dingpan, Sasa, Pathen a kona phattheina chan hi akidang behseh jing e eiti ati chu na. Nang thinglhangpa keihon vang, lengpa kakimupi diu jongle appointment sot tahtah kakilah uva kangau. Chujong chu pungkal khat val kakimupi theilou. Ahivanga nang appointment umlou a lengpa insunga nanop le nachelut a, nanop le napotdoh a, nanop chanchan naum thei. Akidang behseh jing e eiti ve ati chu. Na, ahile hichea chu, kachanchin hi min ana he cheh cheh tai ti chu. Kachanchin hi lekhabu jih hon ahin he cheh cheh tauvin, hichea chun mi khat pa hin lekha jih minthang tah khat ahi ti chu. Nachanchin hi jih hitin, nathusim hi jih hitin, from village to palace ti tin na. Ijih ding, hiche chu ijoh ahile, jan khat kah a billionaire nakai ding ahi eiti ati chu na. Billionaire nahi jeng ding ahi eiti ati chu. Chuphat in kei jong kakingaiton, ei, billionaire hilou ding koi nom, koi da ding ham. Mi jouse nom hita kati ati chu na. Ahi chuphat in, ipi hijongle ka advisor ho dong ta ding e katin. Kaloi ho, ka advisor ho ka phone ahile amahon, Sasa, nachanchin thusim bu a lekhabu a najih a le, chomlou kah a nahung minthang pai ding ahi na. Mi jousen nanungnung ana jui ding. Security hung tight ta ding, nache che nom, nache nom nom na nache theilou. Namite dinga na natoh theilou ding ahi eiti ve ati chu na. Aman a main objective chu ipi ham. Akhomite, amipite, anam chankhompi ho dinga natoh chu hilou na. Achang ding kingaito hen lang hile, apha e kachanchin jih uvin, atia minthang a billionaire kai pai ding chu. Ahivang advisor hon, Sasa, nang hi namite dinga natong ding nahin hijeh chun, chomkhat khu ngai ta din, hiche chu hile naminthan behseh ding, nanop nop na nache theilou ding ahitai, ati ve ati chu. Ahi chuphat in ken jong ahipoi, chomkhat khu ngai ta diu te tin kachanchin hi kajihsah tapoi ati chu. Aman aseina a chu, nom hilang tua hi hausat ding le hausat lou ding kakhut a um ahitai ati chu na. Switch hi kameh ni ni le overnight a billionaire kakai jeng ding ahi ati chu. Ahivangin billionaire kahi a, kanam mite dinga na katoh theilou sangin hi dange ati alhen joh chu Pathen thangvah in um hen lang. Hiche chu ahi, dihtahna in nam achoisang e ati chu na. Kitahna in nam achoisang in migilou te vang chun nam sung amolpho sah e ati chu o. Hoitah in tuni hin naote ho jouse ikigel diu va kat, aman asei chu na. Ka school kai lai, kagenthei lai chu kakana atam e ati chu. Ahivangin abang le hapta hapta in an kangol in katao jin, Pathen kadong ji e ati chu na. Tua hi ji jong anei a na, cha 10 anei chu. Ahivanga ama cha tahtah chu li gup chu adopt akibol na, mi cha avah ahi. Hitia chu sapte hi akou ji a, akhuva chu training abol jiuva, khatvei jong hi Hollywood a director minthang tah khat ati, koi ati tam khat hi kakhuva hung e ati chu, camera 10 an kipoh e ati chu. Camera 10 an kipoh in kakhuva hung e ati chu. Thinglhang a chu na. Ahung in commentary sem ding ahi tin, ai, kakhu chu video ahung la ati chu. Hollywood a jong eipui na. Hollywood a jong eipui. Ale ken Guns N' Roses te hi kangai a kangaisang ahi ati chu na. Ahi chea chun amaho in a chun, amaho chenna in a chun eilhunsah kit nalai uve ati chu. Kidang hilou ham na. Kamang in jong kana mu phapoi ati chu. Hichea chun, Pathen hin mihem vang hi o, phatthei aboh nom teng le na, koima chan ipin jong adal jou poi ti, kichen tah in kahinkho in kamu e ati chu. Tunia hi ama hi UN a ambassador, envoy ahin na, UN a. Aban teng le, tu masanga, tua Burma boi ta chu la na, Burma boi masanga cabinet minister jong hi ahi, o. Tua hi, hijing, ipi ham, aboi jeh ahi na. Anam mite dinga, ana toh khon nasa mong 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 ahi o. Hijeh a chu tuni a hi naote hon jong aman asei chu, tupna kicheh tah nei uvin ati chu na. Tupna kicheh tah nei uvin lang hiche masang chun Pathen hol masa uvin ti chu. Ama gam le chonphatna hol masa leu chun adang jouse namu diu ahi ati chu. Hijeh a chun na dream u, natup u chu nalolhin theina diuvin step khat jong nungchon hih uvin. Itobang hahsa jongle thoh hamham uvin, hahsatna kiti chu permanent ahipoi ati chu. Vaichat jong permanent ahipoi na. Hijeh a chu tuni a hi isei nom u chu thil dang ahipon. Doctor Sasa, chubanga mimolpa na, van spare jong nei jou lou, half pant khat seh seh toh aneo lai hinkho, a school kai chan a hinkho hin mangpa chu tunin vang na, lengpa in a jong anop le che, lengpa golvah ankong jong aum khompi na, tia hi nasatah a Pathen in achoisang hi. Ibola achoisang ham? Akitah jeh chu na, anam mi ahung kondohna chu, ahung kondohna sumil lou. Naote hon kasei nom chu, nahung kondohna sumil hih beh uvin. Itobang in chihna themna hin nei jong leu chun na, nahung kondohna sumil hih uvin. Mi tampi tah chu, anu apa ten alekha sim laiya, a in alou ajoh chu na. I lekha thepna diuva, i school kaina diuva, ahilou le min lah a, molpho a i um louna diuva, i nu te ho, i pa te hovin abang le anei agou ajoh jeh a lekha i simsah u chu. Ahivanga i hung lolhin teng le, i nu i pa sanga i hin bol thei teng le, abang chun i nu i pa kisin mo ta chu na. Nu le pa kichom nom talou, nu le pa don le don louva kikoi gam ta na. Ahilouva le, ipi ti sei ding ham. I khomite jong kijachatpi. Office a i hung tou a, officer lentah i hung teng le, i loi i gol ahilou le, masanga i hung kondohna kisumil a na, kihetmosah a na, i hina jouse kisumil mi tama tam ahi. Doctor CK Khai chun athuseina a, nu le pa te hon na lekha sim lai uvin, kachanu, kachapa lolhinna dingin houbung miten taona nei manpeh uvin, atiuvin houin a phong jiuve ti chu na. Houin a phong jiuvin, abang le nu ten an ngol in kitaovin. Abang le houbung min an ngol in kitao jin, ahung lolhin teng ule, ipi ti ham, houin jon talou na. Kaboi behseh in, kana tam behseh in tin houin kai talou mi tampi tah aume ti chu. Hiche chu Pathen a kipah mong mong na dem ati hi chu na. Na lolhin masanga vang chu, o Pathen, Pathen lungset tah in nei lolhin sah inte. I hung lolhin tau le, kahatna a lolhin kahi kiti nom ji ta chu na. Pathen kisumil ji ta. Hijeh chun naote hon tuni a het diu, i nam sung u jong hi i gel ngaito ahile, aboi a, boi ahitai na. Tulai tah i dinmun u jong hi i hetsoh kei u hi, seilou a jong i hetsoh kei u hi. Hijeh a chu i nampiu sempha dinga tunia khangdong te hi na poimo hi chu o na. Khangdong te ho, nangho, nu le pa te ho hitalou in tua hung khanglen ding nangho hi nasatah lekha na sim uva, na nampi diuva ipi kabol thei um am, ka khosung dinga ipi kabol thei um am. Kitah tah hinkho kaman a, hoilai mun hijongle, mi lah hitah tah, gampam hijongle, kitah tah hinkho naman a le Pathen in na choisang ding, nangin na nam na choisang ding ahi na. Amavang gampam a um a lekha sim a mi na ngaito lai a nangin ju le sa na kichep a na. Molpho tah a, ahilou le nomsa tah a, ju le sa hinkho naman a le na nam mite kaja ucha ding ahi na. Tunia jong masanga jong thusoh jat jat gamdanga um ho chunga kija ji chu, chuphat le kijacha ji chu na. I het khah lou hijongle, o, da umna lom lom e, iti kalval kisei thei lou chu na. Hijeh chun tunia hilai a camp a naote ho jouse vang lungset tah in, hitobanga nam suminse ding le, khosung suminse le, nu le pa joh mang dingin vang hinkho mang hih peh uvin ti hi katepna nom ahi. Chusang chun hapan in pang utin, nam choisangtu, nu le pa kipasahtu, adeh deh a eisempau Pathen loupina dinga ichihnau, ithepna ho mangcha a hidingin jong Pathen koma ikitep diu, ikilhan diuvin jong kanom in ahi na. Ale, tuni lha a isei thei chan u chu, hichan chu hung hitan tin. Bible chang chu khatvei hin sim kit nge o, kadei val behseh in, hoi kasa behseh jengin. I baihat kit diu hi o, chong hi. Adih hin mihem nam khat achoisangin, chonsetnan mihem nam pumpi vetdan aumsah e, ti chu. Tunia hi hoiche joh chu ihi diu ham na? Dih a mihem nam choisang ihi diu ham, ahilouleh gitlou jeh a nam sumolpho ihi diu ham? Hoitah in nangma in thulhuhna kisem in ti chu kaseidoh nom hihen lang. Tuhin, ithusei theiu hichan chu hitan tin, Pathen in athu iseidoh nau ichan cheh uva din phatthei bohpeh tauhen.